Awak daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh hanjeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak sab jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, ének ulo, Mas. Ének ulo, Mas." Geujeungeut lé awak Aceh, beukalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Untuk katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tanan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuh. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang hana ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubé na bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Ada bagian minyeuk. Ilôn i gampông bagian minyeuk cit. Gobnyan bagian pengeboran, ilôn bagian ramah pliek. Sama-sama bagian minyeuk kamoe. Ka. Di Arab nyan, di Jeddah. Di Jeddah nyan na masjid saboh. Jadi setiap uroe Hamèh bèk salah lôn, ipeugöt tenda lagèe nyan, ipeugöt tarub ikeue meuseujid. Keupeue ipeugöt nyan? Rupanya na ikoh jaroe ureueng gu. Ureueng-ureueng ceumeucue nyang icok ikoh jaroe. Ikoh jaroe ikeue kawan ramé, ureueng nonton ramé-ramé. Ureueng-ureueng Arab nyan geuba aneuk geuh. Aneuk-aneuk geuba. Keupeue geuba geujak peunonton bak aneuk? Seucara huköm internasional meulanggar HAM. Meunyoe takira keu internasional nyan sabe-sabe meulanggar HAM. Asai ka beuôk ka meulanggar HAM. Nyang gura watèe keujadian di Aceh, ipoh ureueng Aceh kok jai masa dom. Nyan nyang hana HAM. Ibeudôh awak HAM ijak keunoe u Aceh itanyong bak si Him. Ijaweueb hom, habéh urusan. Ka? Tapi pakon ureueng Arab geuba aneuk geupeunonton ikoh jaroe? Itanyong lé aneuk bak ayah, "Ayah," meunyoe basa tanyoe, "pakon ayah ureueng nyan ikoh jaroe?" Ipeugah bak aneuk, "Aneuk, ureueng nyan ceumeucue nyan. Ceumeucue." Manyak kon aneuk miet jak kalon nyan, yoi. Maka di Arab hana ceumeucue ureueng. Hai ceumeucue ureueng Arab. Mai tiô lé ureueng, lôn na geuh kujak u Arab, gadôh geuh barang. Nyang cue kon awak Arab, awak laén ijak u Arab jak ceumeucue. Saban lagèe tanyoe tapeugah kan, "Alah, awak-awak dayah pih pancuri cit." Nyan nyang salah. Kon awak dayah pancuri, pancuri jak u dayah. Cit ka barokon ka iceumeucue geujak jok u dayah. Watèe trok u dayah meuceumeucue teuh, meutakheun teuh, awak dayah pih ceumeucue. Ka nyan kan? Nya, meunan. Sebab i dayah nyoe cit ka teumpat ada istilah bengkel. Ya, beusoe-beusoe brok keunoe bak u dayah ngat tapéh, tapeugöt keu sikin, tapeugöt keu cangkôi. Mana beusoe teuh geuba ka göt meugeuratan teuh tapéh anco barang. Hanjeuet tatu'oh sapeue hanjeuet tapeugöt. Kiban tapeugöt? Bèk tapeusalah ureueng péh beusoe, pakon beusoe anco taba. Tanyoe ka meunoe takheun kan? Teuh tajak taba bak teungku, "Hai teungku, nyoe pat aneuk lôn, lôn jok bak droeneuh." Meulôn teungku hai kupike lé. Tanyoe nyang peulahé nyang ék tapike, tayue pike bak teungku. Kan aneh dah. Watèe han ék geupike teungku, tapeugah teusalah teungku, ya kan? Maka nyang trok u dayah nyan cit model meunan. Ladôm model hobi droe ceumeucue. Icue péng ngon, icue sabon ngon, icok nyan. Ladôm kon ata ngon mantong, silop-silop teungku icue. Teuh geutreun teungku sabe gadôh silop, rupanya jih icok. Ya. Ya kan? Teuntèe nyang tajok u dayah nyan cit awak ka lheueh reuloh. Meusi ureueng gèt-gèt pane na tajok lom u dayah, cit ka geupeugöt dayah. Meusi Abu Paya Pasi na reuncana tajak cok tajok u dayah lom. Dayah tajak jok Abu Paya Pasi. Soe tueng nyang pat Abu Paya Pasi bagi jak beuet inoe soe tueng. Ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka, cerita bunoe. Rupanya di Arab hana iceumeucue Teungku. Nyan dompet rhot di Arab. Meusti rhot dompet di Arab nyan. Lam Masjidil Haram, daerah Masjidil Haram, Masjid Madinah rhot dompet. Meusipak-sipak na, na soe cok Teungku. Mana ka ureueng cok, awak Arab han icok, nyang cok awak tanyoe. Awak tanyoe peue meudompet rhot, meudompet lam kantong ideumeung cok. Ha, meunan. Rupanya ini didikan kepada anak-anak ureueng di Arab. Rupanya ipeugah lé aneuk muda bunoe, Arab itu ekstrim. Hayeue that di Arab, ngeuri di Arab. Kok mantong nyan jak bak raudhah payah antrian, nyan pat na ureueng nyoe ka lheueh geujak-jak nyoe. Pat gurèe geutanyoe ku Wadi Nur pat kan, le ureueng-ureueng nyoe nyang ka lheueh geujak u Haram. Untuk jak bak raudhah Nabi nyan, taneuk tamong bak raudhah payah antrian. Kadang-kadang na nyang model ka lheueh tajak sigoe, ibi tamong lé sigoe teungku. Nyan payah nyan. Ka? Rupanya aneuk muda nyan ipeugah, di Arab ekstrim that teungku. Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geujaweueb lé Abu, "Ék nyoe man." Seuôn muda nyan, "Nyoe Abu, ka lheueh lôn kalon ngon mata ulèe lôn Abu, na lonte Arab Abu, eu." Geuseuôt lé Abu nyan, "Aneh cit. Ilôn di Amerika, ka 3 buleuen di Amerika, Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Tapi nyang aneh, hana lonte di Amerika. Ék ilôn lam ulèe teuh. Di Amerika hana lonte, ék ipatéh lé ulèe teuh." Meunyoe ngon ulèe nyoe tantang hai patéh. Tapi geuseuôt lé Abu nyan, di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hana mungken Abu." "Mungken." "Hana mungken Abu." "Hai," geukheun lé Abu, "na kateuka di Amerika hana lonte?" "Hana Abu, sabab lôn kujak u Amerika kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na masjid, pat nyang na Islam, pat nyang ramé ureueng Islam. Ilôn nyang kuak seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt lonte, nyang kajeuet meurumpok lonte." Nyan, nyoe peue ata cerita nyoe. Artinya, niet geutanyoe watèe tajak bak teumpat keubaikan, meunyoe niet keubaikan adak bak teumpat kureueng gèt meunurot geutanyoe, tateumeung keubaikan. Tapi meunyoe niet tanyoe hana gèt, adak bak teumpat gèt, hana gèt tanyoe. Lam meuseujid, nyang ureueng jak lam meuseujid, ék ka beutôi mandum, eh? Hana. Na ureueng tamong meuseujid, ban geudong Allahu Akbar, tahiyat meuseujid, geudong ureueng laén Allah geukada seumayang. Na ureueng siap geutamong meuseujid, geuduek kok treb, mata geukeureuléng keunoe, keureuléng keudeh, geupreh hana ureueng, rupanya céléng di dalam meuseujid keuneuk ba plueng. Ma meunyoe taeu bak tamong meuseujid, sang-sang geuka beutôi mandum. Ya, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe lagèe nyan, niet beu-ikhlas jak keunoe jak deungoe dakwah, jak cok ileumèe, maka nyang na jeuet keu ileumèe tacok, tapuwoe, ta-amalkan. Ka? Ha, nyoe ka siap ilèe? Nyang teupo aneuk, ha? Oh mai. Ha. Aneuk itu, oh, bahasa Aceh. Keupeue geutanyoe sampai taperingati hari lahir Nabi? Pakon sampai taperingati hari lahir Nabi? Cit deungoe lôn peugah. Nabi geutanyoe bak saboh uroe neuhijrah dari Meukah meunuju keu Madinah. Watèe trok Nabi u Madinah, neukalon ureueng Yahudi watèe nyan. Watèe nyan na Yahudi di Madinah. Dan Yahudi nyan ipuasa. Puasa Yahudi. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, kon buleuen Ramadhan, kon puasa Ramadhan. Yahudi teungoh dalam keuadaan berpuasa, Nabi neutanyong bak Yahudi, nyoe uroe Asyura. Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Meunyoe tatrét u likot uroe nyan kan, meunyoe bahasa ngon thon baru geutanyoe, Januari. Muharram nyan 1 Muharram, tahun baru Islam. Ya, uroe nyan Muharram kan? Nyan le ureueng ka tuwoe geuh keu Muharram nyan. Le tuwoe. Tanda jih trok bak geutanyoe ureueng Aceh rôh meusigoe tuwoe Muharram. Muharram jareueng that ureueng peringati 1 Muharram. Sampai baroesa iperingati di Aceh 1 Muharram ngon konser. Peuduek konser, dudoe meuteumeunak teu ureueng laén. Ya, peue tateunak teuma? Ya, tanyoe pih tuwoe teudum. Ya, 10 Muharram, Asyura, ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura," uroe nyoe uroe 10 Muharram. Jadi peristiwa 10 Muharram nyan le that-that. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Yannah geujelaskan, nyoe keujadian 10 Muharram meunyoe taatô mandum malam nyoe han teumeupeugah ceurita Maulud. Termasuk di antaranya, "Alladzi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya lé Allah, beudôh Nabi Allah Adam beurangkat sampai ho keudeh bak Jabal Rahmah di Arab ideh di Padang Arafah, neumeudoa Nabi Adam hana pre-pre ka, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bak 10 Muharram geutueng nyan ampunan nyan doa Nabi Allah Adam. Meunyoe taceurita panyang, tapi teukoh-koh ju malam nyoe. Antara laén lé ka tateupeue 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop." Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan lam syeuruga. Nyan sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarom. Cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulop lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet syeuruga ngon nuraka. Maulud. Termasuk di antaranya, "Alladzi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Nabi Adam hana pre-pre ka. Bék lé, bék lé neutoh ék lam tik. Reply ya, itu aja. Syurga. Nyoe nyan ka Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop." Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan lam syeuruga. Nyan sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarom. Cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulop lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagée thot, nuraka lagée thot, punggong jarom lagée thot. Tapi Allah sanggob geupeulop keudeh lam punggong jarom nyoe. Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarom pluk lam mata. Nya geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureuëng ceumeucop, bék panyang-panyang that dan bék toe that neuduek, nyang takot jarom-jarom lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang, kan? Kibai neuculok mang kilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungéh that, karena Nabi Ibrahim geupanco patong lam gereja. Watée geupanco patong lam gereja, ikalon lé awaknyan ka habéh hanco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang panco?" Jaweueb lé awaknyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim. Ibrahim teulat." Nyan keuh Nabi Ibrahim panco. Watée geupanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci, geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim, geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén habéh geupanco. Rupanya ihôi teuk Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe panco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan. Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang panco tuhan-tuhan laén." Ibrahim bék macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bék macam-macam, nyoe hana patéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan meunyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lom pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka teuma?" Meutamah brat beungéh. Watée brat beungéh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayée mandum. Iyue tot di Nabi Ibrahim. Watée iba teungku, icok Nabi Ibrahim, ineuk ba bak binéh apui, éh inoe, éh meuseujid geutanyoe ideh bak ulée tutu, inoe hai idong nyang dub raya apui seu-uem. Icok Ibrahim ipeuplueng lom keudeh, ikheun bak Raja Namrud, "Hanjeuet tatot." Ikheun lé Raja Namrud, "Pakon hanjeuet?" "Apui cukôp seu-uem. Hanjeuet tajak meuto, hanjeuet tajak kiban tatik." Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that kapeudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka masalah. Ka hana tuoh cara tot. Kiban cara. Iblih teungku nyang keujeuet asai ka na lagée-lagée nyan, Iblih nyan cit ka na tukang bri ide teungku. Asai ka geubuk-geubuk ka roh Iblih. I-WA ju lé Iblih. Namrud, peugét peutah. Peugét peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagée gando peugét karét, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudeh. Ingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud. "Oke, Mas Iblis. Makasih." Rupanya peugét peutah nyan. Watée peugét peutah nyan tarek teuk, yue dong ureuëng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureuëng tarek, teupeuleueh bak sa teudong. Han ipo. Ka meupikiran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih, jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teuk ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuëk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma meuhang jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watée neupaleng u likot Nabi Ibrahim neukalon na ayah geuh likot. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bah maté lôn keudeh ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bék malée ayah lôn ya Allah, bék neuseumalée ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bék seumalée ayah. Bék malée ayah. Nyan ka beda that ngon doa aneuëk tanyoe. Aneuëk tanyoe bai eu ayah ikheun ju, beumaté gobnyan, "Ya Allah, gét malée kèe." Rupanya ibeudôh tarek teuk, watée tarek nyan keu watée nyan barô ipo. Ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat. Malaikat, "Eu, nonton, nonton ni, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah? Pakon han Namrud mantong?" Ikah tukang nonton, bék komen. Nyang keujeuet kan ureuëng komen leubeh carông ngon ureuëng maén ku. Awak komen, lagée tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh, ma hai, rugoe kah lagée nyan. Keunan ka sipak. Nangkeuh keudeh adak ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sakira idong jih kheun, oh, tamong droeneuh keunoe, bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han teumé sipak bola. Ha, nyan bak komen carông. Lagée ureuëng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureuëng dakwah, "Kan geupeugah cerita-cerita Nabi mantong." Watée tayue peugah bak jih pih hanjeuet. Meusina jih lam kawan tapeugah cerita Nabi mantong pih han ék deungoe cit. Hana meudoa pike pih. Nyang keu mangat kacok kapok api-api keudeh. Ka? Rupanya bak watée nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilée." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kursi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kursi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Iba aju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kursi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Geutanyoe lheueh peungeuh gob-gob saboh gampông meukursi han meurumpok lom. Nyang ka idit bacut nyan. Keumbak ureuëng po api. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bék su'uem. Akhé lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim, lam apui keu santai. Geutanyoe lam ujeuen aja tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan. Nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watée. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Nabi Yunus teubiet lam pruet, iuet lé eungkot lam pruet eungkot. Rupanya lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkot, teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dhari an Ayub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Alheuh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugét lauh, geupeugét kalam, geupeugét aras, juga 10 Muharram. Teumasok di antaranya, falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Isra-, nyan nyang peureulée peugah seumanar jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa geutanyong lé Nabi uroe nyoe?" Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. "Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa?" Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lham Fir'aun. Dan seulamat Nabi kamoe, kheun Yahudi. Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon umat, kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, bék salah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rhoh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat gobnyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe dan lham Fir'aun, kamoe puasa." Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan. Jadi bersyukur kepada Tuhan awaknyan lham Fir'aun. Na lôn peugah ka ceurita Nabi Musa? Galom. Padum dah goe ka dakwah inoe, kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn ceurita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugét tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyan keuh jeuet geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Watèe taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureueng syik. Nyang keujeuet ureueng teuka sakét ka teuingat keu ureueng syik. Mak eu. Aduh mak eu. Aduh mak eu. Nyan teuka sakét. Sidroe ureueng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atau na panen bak neungeun. Geubeudôh geujak bloe méuh. Mong blaih mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Watèe geusôk nyan na geukheun aduh mak eu? Hana, pajan barô aduh mak eu, watèe gadôh. Asai ka gadôh, "Lah mak eu, ya Allah, barô dua malam kusôk, hana kulupat lé rot. Aduh mak eu." Nyan barô teuingat keu mak. Sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak, "Watèe kabloe hana kakheun nan lôn, watèe gadôh barô kasôk lôn. Barô kakheun-kheun keu lôn." Nya meunan. Saban lagèe tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, Pajero, ya Allah, Pajero. Pajero, ya Allah, Pajero." Di ureueng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon Pajero, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuh Pajero saboh. Ka na péng geubloe Pajero. Beudôh beurangkat teuh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak Banda Aceh, yak, yak teuh." Beudôh ék moto Pajero beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Geutanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alheuh nyan pudeb AC dalam, leupi lagèe takengon tinggai. Meusiet-siet leupi. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watèe beurangkat, ansang teuta-eu bom sabah meugantung bak kaca pion, ansang supir ka hana pre-pre, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah nyan lé boh keudui teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukôp meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Cung, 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 tung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Nyan teungoh meusu mik lagèe nyan, teungoh meusu tip lagèe nyan. Na ureueng meuratéb dalam. Na ureueng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah. Na pat takueb. Bom sabah ijak ukeue supir, itampai supir, keudeh jak bèk keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam leuhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rot, i supir lé kiban lalè, geureubum sigoe, ban sabah moto sigoe ju. La ilaha illallah. Mandum meuratéb. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng tuha jameun ureueng Aceh meudoa watèe cirét, meuratéb watèe geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka cirét adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, hai mungken taduek sabe meulabô ék. Nya kan? Meuratéb watèe geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak, "Ih, geumpa." Cok ju HP tuléh, peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureueng komen sidroe, "Pat geumpa?" Balah, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4 tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuk 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, liter-liter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Bang keunong lagèe geumpa tsunami Banda Aceh. Geuhayon di Tuhan, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum. Beurangkat. Nyan barô meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb uroe nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura kon ureueng Aceh, Cina sira iplueng ipeunayong, iteumeung meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mangkam bak-bak mai kon, atau meuratéb roh, meuratéb roh nyan. Makanya keu bahasa ureuëng Aceh, meudoa watée cirit, meuratéb watée geumpa. Saban lagée tanyoe sayang keu teungku, barô teuingat keu gurée, pajan watée maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rôh jak bak teungku, teungku langkah rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuk malam meudoa, teungku, teungku gisa lom. Ma keu ureuëng nyan kah teunak kée, kaya lét ma keujak lé. Ka, ho ka trok cerita. Ho ka trok cerita. Ka na moli, ya tak awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon, peue lom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi beuntuk keujadian. Asai ka geutamah umu Tuhan geupeukureueng ju hi teuh. Hi-hi teuh kureueng. Dumpeue ju kureueng bak-bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém. Peuet droe na agam caru-caru bak ija. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana mita neurok iteubiet. Umu 70, héh takhém, héh takhém. Nyoe ata aneuk muda, tan meumak lampir hi geuh. Ahli nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lheueh wajah tuboh teuh hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min ka hana jiôh lé teungku. Min, nun, wé, ha, wasalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakée meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bék na sot-sot. Ilong lagée nyan jih ukeue, saban ngon ureuëng peugah, bék neupike ureuëng nyoe lôn peugah keudroe mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureuëng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kôp tuha, peungeuh keudeh. Deuh neukalon Abu deuh, dari hinoe yue ho binéh yue trok bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon gobnyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tanyong pajan woe i Banda. Geuseuôt, keuneuk jak u Langsa keuh. I Banda pajan woe, hana, ipeugah lé aneuk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah ipreh woe jih woe i Jogja. I Banda pajan woe, nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? Iboh, boh soe ka teureugam kusoe bak punyueng geuh sigoe. Na ureuëng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm peue kheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, hanjeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gét. Mata, punyueng gleh, jantong gleh, teuta-eu hana sakét. Man jawai sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Teuh geutoh ék, geuduek geuramah-ramah ék keudroe. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neuramah, ayah. Ka bôh kuah, ya, ka bôh kuah." Ipeugah lé aneuk, "Eh, ayah nyan neupina keudeh." "Hana peue, adèe kak na, ya, adèe kak na." Peue adèe kak na, cit adèe bak usen. Ka? Meunyoe meunan geutanyoe geupeugah sakét di Tuhan, nyan ngat teuingat keu Allah. Meunyoe watèe sakét cit han teuingat, nyan cukôp parah ka udép teuh. Parah that-that ka udép teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hantom sakét meusigoe. Meusigoe hantom sakét Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan hai mi-eu bak saboh malam meulumpoe. Lumpoe Fir'aun. Aneh that lumpoe. Watèe beungoh teungku ipeusapat ju ubena dukon, kôb jai dukon ngu. Kôb jai dukon lam istana jih, ipeusapat ju dukon mandum duek baréh dukon. Ikheun bak dukon nyan, "Hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe." Meunyoe jameun geukheun ahli nujum. Nujum nyan bintang, artinya ahli perbintangan. Maka tanyoe na ileumèe-ileumèe perbintangan. Ilmu falak. Ya, ureuëng nyang ahli ilmu falak nyan, nyan lam tanoh na ié geuteupat nyang na ié nunggu. Meunyoe lam tanoh na minyeuk, minyeuk-minyeuk geuteupat. Nyan ureuëng ahli ilmu falak. Di Aceh lagée contoh almarhum Abu Teupin Raya. Nyan Abu Teupin Raya. Abu Teupin Raya daerah Parade, daerah Parade, daerah Trienggadeng. Nyan sampai na dayah inan. Nyan, uroe jih hana ié jameun inan payah that. Abu Teupin Raya bak binéh laôt geuyue kruh mon na ié nunggu. Ya, ahli that Abu Teupin Raya bagian nyan ilmu falak. Ureuëng ahli ilmu falak nyan buleuen iteubiet, buleuen itamong, buleuen trok bak nyan geuteupeue. Nyang keujeuet keunan watée musim-musim watée keuneuk Ramadan keunan nyan kan, teubiet imsakiah nyan, nyan ureuëng-ureuëng ahli ilmu falak. Duek ya, duek ya. Halo, ana dideng. Ya, rubah omah. Ka. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Dan neubi dot ngon neubi dik hai tem seungab neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacau gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubé na dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe makna lumpoe lôn nyoe. Nyoe meunoe lumpoe lôn, peue makna lumpoe lôn nyoe?" Ubé na dukon nyan watée ipét mata meunyoe basa tanyoe ibi, dalam iéleumé awak nyan. Meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, nyoe lumpoe droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajeuen droeneuh nyoe akan lahé aneuk agam saboh. Dan aneuk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe." Ubé na dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudôh tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét. Manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhée warna. Tajak bak dukon jih, ka kaméng. Dukon jih saboh teuk, droeneuh na kaôi nek neuh jameun. Nek droeneuh nyang ka meulinggai. Pat neutanyong man, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya ban ipeugah keuneuk lahé aneuk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat i, meunyoe lahé aneuk nyan, jih tukang peureuet lôn dari kursi jabatan. Jih tukang peutalo lôn. Kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén ku. Hanjeuet beu jih saja. Nya, keunan ka ureuëng tanyoe nyan. Hanjeuet ék gob, beu ék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awaknyan, eh? Beungéh that, ya kan? Na tipe ureuëng tanyoe. Ha. Nyan kan keu ureuëng beungéh, geuh keu baliho beungéh. Keu baliho. Bang geuteumeung baliho gob geucang-cang laju. Nyang keu baliho, ya, geuh. Nyang ka lucu ureuëng, kan? Ha, meunan. Awai geutôb, "Ui, baliho nyan bujik piléh jih, jih tôb gob jih." Hana peue pih. Ha, meunan nak meulih ilai-ilai keudeh nai hom. Peue nyang geubuet deungon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia. Bak ideungoe lé Fir'aun galom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bék lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureuëng kiban cara lahé ureuëng. Bék meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugah, ya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen bék meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan cukôp susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA, geutan meuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh tepat. Nyang meulayi ju ureuëng agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh tepat. Ngon peurumoh geuh jeuet éh sapat. Mulai teuk jak cek ureueng inong mumè dum. Rata rumoh jak, jak peuriksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureueng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Soe lé ureueng inong, "Enggak." Ha, hana mumè. Nyang ka mumè, ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Jak peuriksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Ya, ni kan laén-laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureueng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureueng agam ipeuseulamat ureueng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureueng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah jipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun jipreh lahé, bayi geuh siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam, mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak peuriksa teuk rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak peuriksa soe nyang na lahé. Rupanya watèe peuriksa-peuriksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watèe neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" "Bak peuriksa rumoh nyan." Itu lé teuntra nyoe, "Rumoh nyan hana payah peuriksa hari, ka lheueh kupeuriksa ilôn, padahai jih pih hana peuriksa." Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipeuriksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipeuriksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watèe lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagèe. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuk jipoh rumoh itot, pakri teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe tinggai geuh daripada ipoh lé Fir'aun, pakri teuma kupoh keudroe ku mantong. Ka teuingat geutrok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bèk ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugöt tong keudeh saboh. Keupeue tong neupeugöt laju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugöt ju tong beulagak bèk tamong ie, keupeue? Keuneuk pahanyot aneuk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ie nyang bèk ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teuh lam tong, meugeupahanyot teuh tong. Ya, neu rupanya watèe geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyan wék-wék krueng nyan hanyot, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyot. Ikalon lé teuntra, "Eh, kok na tong lam ie?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ie hanyot." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyot tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyot lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyot lé lom keunoe tong nyan. Iwék-wék tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong nyan hanyot teuk keunan bak Asiah laju. Nyang keu geumat lé Asiah geupakat ureueng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon bang geujak Asiah keunan ju hanyot. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureueng gét bak ureueng gét. Nyan inang kode teungku. Ureueng gét geukirém lé Allah bak ureueng gét. Maka ci neukalon meu linto geutanyoe. Nyang linto teuh. Ci neukeu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe bèk neu muka mantong, neu akhlak gobnyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai nyang meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gét akai ya Allah, droeneuh gét akai. Maka Allah ureueng gét akai tapi-tapi gét akai kirém. Nyang ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong nyang bèk tapeugah rat nan, tapeurati rak moto mantong, na ton eu moto. Aci neu eu moto teungku nyan tronton, tapi-tapi tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, meusapat mandum. Nyang meunyoe moto mewah, moto mewah tidong-dong mandum. Nya kan? Neu eu Honda teungku. Nyang meunyoe Honda, Honda PCX, nyang Honda gak-gak meutamon ju. Nyang meunyoe model Harley Davidson, kena? Nak nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan, Davidson, Harley Davidson kon Apison boh-boh bak ulèe kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta, neuku nyan itai peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan. Hana. Trok bak aneh kan Honda brok bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba brok kan. Na goh ya ta aneuk miet puat tai keumpang ya. Honda Vespa brok ya. Ya tapi-tapi Honda brok nyan meusapat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagèe nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gèt tapi sabé gèt meusapat. Ini artis meungon tapi sabé artis meunan. Ya, meunan. Ureueng kaya sabé-sabé kaya geumeungon. Ilaôt pukat langga sabé-sabé pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyan, keu sabé-sabé jalo teuh. Nya kan? Nyan mantong lagèe nyan. Maka ureueng gèt kirém bak ureueng gèt lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ha, keunoe neueu mi eu. Hai. Na taneueu ureueng keumawe droeneuh. Sidroe ureueng geukeumawe bak paya, bak lueng, bak binéh blang, ya, Teungku. Igat nyan geukawen kok krup. Mang kok krup na taneueu nyang ubé silop Swallow raya. Hana nyang ka mujén nyan. Eungkot krup nyan lhèe-lhèe aneuk jaroe teusagai kan dub noe rayeuk paleng rayeuk nyan. Eungkot krup, meunyoe meunan eungkot krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureueng keumawe geukawe ubeuet, taloe ubeuet, beuneung ubeuet, alèh nyan empeuen ubeuet. Nyang mata jih ubeuet, empeuen ubeuet. Sabab pakon? Eungkot ubeuet peureulèe keupeue raya that. Bèk tiaba mata-mata yè dak kawe krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Ah, meunyoe meunan eungkot krup ubeuet, empeuen ubeuet, mata ubeuet, empeuen ubeuet, puta empeuen, glang, seurabe, daruet, ka nyan empeuen kan? Ah, maka syab ikab, ban takawe syab, krup, pakon ubeuet krup ikab, mata ubeuet, empeuen ubeuet. Ah, meunurot nyan. Oh, peureulèe beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi, bacé beuikab, peurayeuk mata, peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung biôk. Ah, puta taboh cangguek. Nyan meunyoe taeu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé, oh, berarti nyan cangguek bèk rayeuk that, cangguek-cangguek. Ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulèe tanyoe bacé bubé boh putéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Ah, cangguek pop. Ah, cangguek-cangguek purèe tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawe yè. Eungkot yè ubé-bé raya, Teungku, ubé-bé son nyoe raya yè. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yè. Citèh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nya, watèe neukawe yè, meunyoe meunan yè raya, empeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu empeuen, ah, surèe taboh keu empeuen. Taeu surèe raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulèe beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bèk sampai meukat keurupuk. Ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureueng meukat Honda. Ya Allah, beu keunan laba 10 juta. Cocok. Meukat moto geulakèe deuk nan. Cocok. Tanyoe keurupuk. Ya Allah, beulaba keu 10 juta. Laba 10. Pangkai 70 ribèe. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagèe nyan. Soe peureulèe beujeuet keu meulintèe? Itanyoe peureulèe meulintèe, tanyoe peugawèe, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawèe rumoh tanyoe, nyan peugawèe trok. Nyang keujeuet peugawèe, sabé-sabé peugawèe meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabé-sabé peugawèe. Nya, oh peureulèe tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulèe teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu eunteuk. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagèe nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyan peurumoh tukang teumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureueng meukat, sabé-sabé meukat, nyang meukat méuh, sabé-sabé meukat méuh meukawen. Aneuk bupati ngon aneuk bupati, paleng kureueng aneuk gubernur meukawen. Ureueng kaya sabé-sabé kaya. Aci neu-eu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudong, nyan troh calon linto aneuk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. Itanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagèe nyan. Nyan kala. Itanyoe peureulèe aneuk teuh beu keu meureumpok meulintèe, keu nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teukeudi maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca talqin meunan soe Samadiyah. Cok aneuk ju. Kalon aneuk teuh nyang gleh siangén, nyang ulèe ina bacut peumikiran. Ah, beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet aju. Itanyoe balek biasa. Ban taeu nyang gleh bacut pikiran, gleh hina bacut, nyan bak per keudeh, bak akeubiet jak jok. Taeu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagèe nyan, model meuhapét-hapét, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka cit peunyakét jak jok bak teungku. Teu-taeu, teu jih hana teutu'oh meupeugöt, hana teutu'oh meuselera tapi. Teu isok ija teuleukom, hi jitam meuhi lagèe peue kheun nyan. Lagèe mak lampir nyan ju teuduek meunan teubalée. Ya, tadeungoe. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana teutu'oh peuseumangat. Ukuran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagèe ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuak tiek, ho, u Samalanga keudeh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atawa i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutoh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé. Ban keumawé cit lam lapak eungkot, bak tuasan eungkot jibeudôh kôb jai, tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku, bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang kot kai teungoh saboh, ye hai, bak rueng keunong. Ya, keunong kan? Tadi keumawé kan? Bak rueng keunong. Ya, pakat roh lam kawan eungkot. Itanyoe pih lagèe nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga. Bah inan keudeh lam kawan teungku, iwèk-wèk inan. Na meupuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Peue cit, Ayah, mah hana teungku-teungku saboh nyang lakèe-lakèe kah lam kawan?" "Alah, Ayah nyan malèe gob-gob." Oh, galak ikab nyan, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon ideh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. "Ayah, kiban nyan, teungku jéh, Ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh." "Man pakon?" "Geupeugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Woe, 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 woe. Nyan barô takheun woe. Woe keunoe, woe keunoe. Bèk, i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk. Ya, aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok kah? Hai. Ijih lagèe tanyoe keumawé, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab ureueng kaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôb ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah hai ikab ureueng kaho. Peue lom tanyoe hana cadang bak takawé. Man geuseuôt lé ureueng na kah nyang bagaih ikab? Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Seubab suwiek nyan eumpeuen-eumpeuen hana payah jitatoh ék mantong utamong ni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Saban geutanyoe aneuk tanyoe, "Lôn alhamdulillah aneuk lôn teungku asai ka rayeuk cit ka na ureueng tueng laju teungku aneuk siat-at na ureueng lakèe teungku pane ureueng-ureueng toe-toe na an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen lhèe buleuen meukawen, itiek lé inan, na lé aneuk saboh, isumpom lé inan, beurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra keu geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Anan toho lé, ya. Ceurita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asia. Geukheun lé Asia bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watèe buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudub-dub até, peue tong na ureueng nyoe watèe galai buka. Peue tong na ureueng, peue tong kosong. Teuingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong laju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok ceurita. Bai buka ka na ureueng di dalam. Dub-dub, bai pareksa aneuk agam. Meutamah meudub-dub lam jantong Fir'aun, nyan ka trok lawan, ka lawan paki teuma paki teuma. Alah, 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 alah. Kok yo, ikheun bak algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh algojo, itajo, aju itarek peudeueng ku. Geugrob-grob Asia. Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bèk, bèk, bèk neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon keu lagak aneuk nyan, hana lagak-lagak. Tho lé Asiah hai. Pakon jak koh takue, jih keu tukang peuhanco keurajeuen lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe. Nya, rupa nyang gob. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagèe asèe tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon droh gob. Nya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asiah ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh ceurita nyoe. Asiah meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asiah, watèe pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulèe, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watèe nyan geuklik Asiah. Kriek geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gèt isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudéh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Neupeuidin keudéh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun." Meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watèe malam, watèe ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih nyoe. Geupeugah Iblih saban lagèe Asiah. Akeuh éh di sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Akeuh Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam, ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. "Asiah." Beutôi lé Asiah, "Na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh." Nyang bèk tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Seuôt lé Asiah, "Juga." Teuk malam ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe, kruk ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dub nan wangi. Mangat that bèe. Icôm lé Fir'aun hi, bak idang bak pintoe jihirup bèe. Rupanya bak jihirup nyan hi, layoh puam rubah hi, meuseupom. Teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watèe ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagèe nyan lom." Jadi sabé-sabé asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabé lagèe nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabé. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kan cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe. Leumoh até. Peue meu-Fir'aun meugeutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah. Tingkat ipeugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tu suak jupeng lam dompet, prah pruh nyan na tingkat teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu. Habéh, habéh barang, habéh. Ka rupanya hadirin yang berbahagia, ka keukeun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keujeuet. Peulara teuk. Watèe peutamong lam istana, teuh dudoe kan ka geuklik Nabi Musa geulakèe diek geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah pengumuman nyoe basa tanyoe. Watèe nyan ka gohlom na susu-susu lagèe bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu dan kau macam tu. Ka keuh ipeugah pengumuman bak ureueng inong. Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat. Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bi susu keunan. Watèe geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh geutem piep Nabi Musa. Ya, tu. Nabi Musa geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak gobnyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon keu aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagèe tanyoe tata mak gob abéh. Bukai lé pupuk ka keunan. Ho ka trok cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe galom yue ateueh Nabi Musa meusiplôh minèt teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat jak kalon, jak jingeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meusiplôh minèt, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukôp panyang, ku. Panyang janggot Fir'aun. Lagèe sutra janggot, cukôp lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jingeuk Nabi Musa, teungoh jingeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watèe geurintak nyan, karab teusuet nyawöng, i sakét teungku. Nyan keuh seumeu udép nyang keu nyan rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabuk ureueng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh, pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku, pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagèe keuneuk tabéh nyawa karab maté ku. Geuteupeue lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Soe Fir'aun, aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet i, buet yah aneuk miet. Meuyah aneuk miet bugeutak sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meunyoe hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan. Watèe geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe basa tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureueng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh. Hana tutong, geucok geupeuleuk lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nyan gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong dak babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya jirintak janggot ureueng maksiet ibadat. Hana teujalok dah. Ureueng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keu nyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan lapan, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awaknyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé ko teungku. Rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watèe nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureueng-ureueng. Watèe ka meuiman ureueng ala kadar ka padum-padum droe ureueng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watèe nyan golom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kèe jameun ka pajoh bu." Kèe peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Nyan, bèk jak peugah engkon-engkon keu lôn. Nabi Musa teuta taseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Hai kudeungoe Musa, eh. Hai ka kheun sigoe mantong, hana kukheun. Bak beungèh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureueng nyang ka seutôt-seutôt nyan padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Keu that jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya iplueng di Nabi Musa. Ibeudôh Fir'aun jak lé teungku, jih jak. Ipimpin pasukan jak tiôb Nabi Musa, beungèh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana teunang até, tanyoe-tanyoe ilop lam, ipeulut lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lop penjara pakon? Nyang keu lagèe apa nyan? Bak salah dakwah. Teungku Rahman BTN almarhum teumeung lop penjara, Teungku Ahmad Dewi sampai inoe hat nampak kubu, Teungku Daud Paneuk, Teungku tapike nyang panyang mantong itu tek, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ie timbak jameun. Watèe masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ié bak dayah hinan suboh, hinan timbak, meulinggai. Le teungku. Nyan, nyang keujeuet bèk neupike mangat that ureueng dakwah. Tantang tanyoe taeu meunoe bak pajoh simanok. Oh, mangat that teungku, mangat bak pajoh simanok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mul iedit laju nyan ipeugöt ipeuviral meugabuet teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe, teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt, barô trok Fir'aun. Watèe trok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilèe keu Nabi Musa. Pakon? Teuingat ikeue jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thôn padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun-Fir'aun jih-jih pih itamong dudoe. Ilét laju Nabi Musa, ka trok bak teungoh keudeh. Nabi Musa karab trok bak ladeh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam, geupéh lom. Blum, meusambong laôt lagèe that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Nan teukan meunan su. Buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam. Ya, buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh barô muphom. Lagèe contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumé. Bahasa Indonesia meunyoe naik keu ho, naik ho. Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar itu. Ya kah meuteumé ya. Bak BO tu, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam beutôi. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumé nyan. Ci neueu bahasa Aceh. Ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Bahasa Indonesia kah meureumpok ni? Tapi bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun. Keuleuleup kan bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia peue ta. Lagèe tanyoe nunggu. Ha, meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat. Peue ta takheun tanyoe? Gotong royong, ha, gotong royong, nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa, itanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong peue ta neugulam nyan. Ha, gotong. Berarti ba ramé-ramé. Gotong royong. Bahasa Aceh peue ta? Troyong. Itanyoe cit galak peue-peue bahasa. Troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan nunggu. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagèe awak Jawa, awak Jawa lagèe awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe itanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukôp gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong, di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun. Bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuh sab jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak likot. Meuteubiet uleue saboh. Shi teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, ének ulo, Mas. Ének ulo, Mas." Geujeungeuk lé awak Aceh, bang kalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utuk katak, Mas, iki ulo." Kon cangguek nyoe bang, uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Kuplok tanan ureueng Aceh, wéh tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuk. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, nyang keu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang na ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubé na bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu ilôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngop ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Bang geuéh malaikat maut, "Ka meuiman lagoe." Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagoe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk oh teuk, ka bak teungoh idong, atra keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghar-gharah geuboh nan. Meunyoe ghar-gharah basa Arab kan meughok-ghok aju basa Aceh taboh nan. Ghok, ghok, ghok. Ah, ka bèk oh teuk meutheun. Lagèe tanyoe beugeuneuk kan, ah? Ah, nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, ghok, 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 tinggai, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé inong janda, ya Allah. Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah." Ya, kak maté teuh, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureueng inong, "Han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah. Beucongkèe han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba dajeue-dajeue, ya Allah, han lé, ya Allah, tajra ku, ya Allah." Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureueng, ipoh lé bakat. Icok lé ureueng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnya lah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut, lagèe tanyoe. Cineuk tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, sikureueng. Maka puasa uroe keu-9 dan Asyura uroe keu-12 uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhèe goe ju keudeh. Ya, biasa lagèe ureueng tui seumayang, rhah babah lhèe, rhah muka lhèe. Meunyoe meunan puasa ju 3 uroe. Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. 3 uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri mulod, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri mulod, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka beu sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man puasa lahé Nabi, seulamat ureueng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamat ureueng inong. Adak meudeh ka ureueng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureueng agam, gara-gara seulamat ureueng inong keu ka na geutanyoe, na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, nyan neukalon. Meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahé Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureueng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureueng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeuen nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureueng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuton-ton hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureueng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue cit? Khanduri keu blang. Nyang beda beu. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagèe di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan, lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan, peuduek manok panggang meudua boh lhèe boh, peuduek boh-boh kayèe, beudôh cok ba bak blang, ya eu bak kayèe raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Man meunyoe bahasa Aceh, sajén. Berarti sa ureueng nyan ngon jén. Itanyoe ureueng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayèe raya, jak meurului, geutagun bui nan, geutagun simanok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayèe lam blang kon lagèe jameun, peugét balè, nyang bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watèe ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi lam bumoe fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé beu teubiet padé. Bèk sampai tapula padé dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet ya Allah. Sineuk kamoe pula neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langèt neupeutreun ya Allah. Peue i langèt? Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheuh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, ata-ata niet, barakon nyang ka padum goe hantom trok jakeuet neubi kali nyoe ya Allah, beutrok jakeuet ya Allah, keu meuseudeukah meuseujid ya Allah, meuseujid teungoh peugét ya Allah Tuhanku. Neubi ya Allah Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni ya Allah, keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheuh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe ata hareuem ya Allah, neupeusuci ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu," nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bèk salah makna. Bèk enteuk kajak drob bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman," nyoe cit ka hareuem, "fatahhirhu," ya Allah, "fatahhirhu," neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun, "Wa in kana haraman fatahhirhu," nyan cit ureueng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tu'oh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keu meukoh jok gohlom na moto, na teuingat. Watèe beungoh siap jak keu meukoh. Nyan sadeueb lam geutiek. Ha, siap sira jak nyan. Nyan bak padé gob ban ta-eu ka masak. Cnet takoh saboh mu, meutacép-cép teuh. Cép padé gob. Na lakèe idin. Watèe idong tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe deungon lôn. lheueh nyan watèe keumukoe, sya padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watèe musém angén teungku, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau seubaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watèe keumukoe siap tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé teuh padé gob. Mangat ureueng po, tinggai tapeugah sagai. Nah, hai eu, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gèt gitu. Ilôn pih lagèe nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka seuleusai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhiru." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Nya, ata padé sibak dua bak rubah nyan hana tasaja. Bèk wa in kana haraman sadeueb-sadeueb lam blang gob. Hana po wa in kana haraman fatahhiru. Nyang kon fatahhiru patah takue di po gob. Maka diri nyang berbahagia, ureueng nyang jak u blang geupeugöt khanduri blang. Ureueng jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Nyan pih lagèe haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagèe haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana teumpat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureueng Aceh, jadi jangan salah tanggapan. Na ureueng ipeuék bak media ipeugah ureueng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt, kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bèk brok bèk khieng, nyan meunan ipeugah tiep pujoe-pujoe laôt, kon. Nya, sabab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. U Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah. Nya, awaknyan sering isi keubeue lhèe-lhèe boh. Pajoh si keubeue undang ureueng bina, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Nya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureueng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Plak ék tapeugöt rumoh barô saboh. Watèe tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nama nikmat ureueng Aceh geukhanduri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khanduri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khanduri. Kamoe linto geuh abah, nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh nyoe miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe kan. Tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom kali dua goe bongkar mesin. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto ba. Walau agak banyak cit, ka duda geuh, tapi linto barô, daya ka na linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang. Barô kheun dara barô, "Alhamdulillah, ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureueng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuk. Teududoe geubri aneuk lé Allah. Teuna aneuk, siap lahé aneuk. Teugeupeutrön aneuk na khanduri. Nah, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur kepada Allah, mandum ureueng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, peue makna syukur? Ka tu'oh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeub lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureueng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeub lôn beuh, brat azeub lôn meunyoe hana tu'oh syukur. Rupanya di antara azeub Allah nyang paleng brat keu ureueng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeub bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatu'oh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe video ureueng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba, sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng watée teungoh peugah haba, "Falillahil hamd. Falillahil hamd." Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Peue ta falillahil hamd? Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan Alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg. Watée trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, nyan, Abu meudoá sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugét meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Alheuh nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé Abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoá, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keuh habéh peugah haba, beudôh jak woe. Hana geumeudoá pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan jih lagée na jih peugah, "Abu neumeudoá sigoe keu lôn beulewat kucaleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugét rumoh beuraya. Alheuh nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku." Ha, keu nyan geutak gasien ku. Meulewat keuneuk nyan. Geumeudoá Abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudôh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét ipeugah ineuk peugét meuseujid, ineuk peugét pesantren, ineuk bantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugét rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoá, geumeudoá keu. Itanyong bak Abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana keuneuk peugét pesantren, peugét meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih ineuk peugét rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoá?" Geuseuôt lé Abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugét meuseujid, peugét pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até keu lagée nyan. Maka ukheun bagus mantong hai wam doa." Ya, ni, geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih ineuk bloe rumoh, ineuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Ah, bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Ya, ni. Tanyoe meunyoe tapike keu le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bek yo, nyoe insya Allah, nyoe jalan tak aspal. Panya preh toh ék leumo sagai. Bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim. Rupanya aneuk yatim, deuk-deuk droe laju, kan? Ha, nah, hai kon bak tanyoe nyang keujadian bek salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureuëng i langét ideh, awak i langét. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watée beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureuëng inong beudôh geujak manoe teuk, watée manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan. Adak basa tanyoe persis lagée toe meuseujid ideh. Nyang bak tutu nyan. Hinan ureuëng manoe-manoe. Geujak keunan hinan nyang na ié. Geujak manoe teuk ureuëng inong di Jawa nyan. Ureuëng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang laju. Saban lagée bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang laju meunan sab badan-badan deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh-ateueh ôt geumeunan deuh pha-pha geumanoe teuk bak binéh krueng bak binéh jalan. Tak ramé ureuëng manoe. Rupanya ulama nyang kheun keu alhamdulillah nyan na roh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém meutom sigé bak tutu bacut nyan bak tanyoe rab roh geujeungok keudeh. Ubena ulama laén geutôb jeumuka, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Ka rhom kalon turi nang teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sa, ban geu-eu nyang geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ha, ni, watèe kheun alhamdulillah sangko cukôp brôk ya kan. Terima kasih teuntang teumeugalak. Rupanya na ureueng tanyong cit dudoe. Jadi Abu, meunyoe basa tanyoe ka lewat keudeh ka duek-duek tanyong, "Abu, droeneuh ulama laén mandum astaghfirullah. Watèe geukalon ureueng manoe. Ma droeneuh peue jeuet alhamdulillah sidroeneuh?" Geujaweueb lagèe nyan, "Pakon gampông nyan imanoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureueng, "Khueng Abu, that treb ka hana ujeuen." Nyang keuh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn 3 minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureueng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen watèe imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana deh kalon lé gob. Aneuk-aneuk gob teuhah nan, aneuk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, ni, nyang keujeuet bèk salah sangka ni. Ya. Nyang keujeuet bèk salah sangka geutanyoe terhadap ureueng malém. Ureueng malém nyang kon lagèe tanyoe ngon ban taeu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureueng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Geutanyong Nabi Musa. Pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureueng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudeh lam laôt ideh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudeh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureueng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureueng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureueng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir, meunyoe bak ureueng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watèe meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi inan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudeh. "Han, ék, han, ék," geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." "Biet ék tasaba lagèe lôn saba?" "Biet." "Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulèe gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn." "Gèt." "Ho nyang lôn jak?" "Gèt, tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Bèk tanyong peue nyang lôn peubuet, bèk tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bèk tanyong-tanyong." "Siap." Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot teungku. Watèe keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palèe basa nyoe, meugeupok di bot nyan, trong, trong, geupèh kaca-kaca, prong. Stop! Geuseuôt lé Nabi Khidir. "Engkau peugah bèk tanyong-tanyong." "Oh, cok sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé." "Ah, maka ka lôn peugah bèk tanyong. Nyoe meunyoe ka tanyong lom ka eu beuh." Gèt. Rupanya lingkeue keudeh, trok keudeh, beuladeh, meunyoe basa tanyoe keudeh dari hinoe Malaysia keudeh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp sombong-sombong ureueng. Meusidroe ureueng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék meuwèk-wèk ka deuk-deuk teugeurah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teusaboh rumoh ka singèt rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugöt rumoh nyan." Beudôh jak peugöt rumoh nyan ngon gèt keudeh peugöt rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, keupeue jak peugöt rumoh gob nyoe? Ureueng gampông nyoe geuta-sombong-sombong, meutanyoe ka padum uroe inoe deuk teumeusaboh teugok ié hana soe peutaba, ka jak peugöt rumoh gob." "Hai, kan ka lôn kupeugah bèk tanyong-tanyong." "Oh, nyoe cok sama keulayi hana sie tanyong ka. Sabé cok-cok. Nyoe sigoe teuk ka tanyong ka preh beuh, hana kuba." Rupanya bak duek-duek bak saboh uroe lewat aneuk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak nyak." Ijak aneuk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté aneuk manyak nyan, geukreb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuk miet, aneuk miet nyan hana desya, keupeue kajak poh aneuk miet?" Geuseuôt Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bèk tanyong-tanyong." Oh, cop, hana cop-cop lé, ka abéh masa, ka lhèe goe. Meugeujelaskan lé Nabi Khidir, "Hai, na kateukan bot jih kupanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupanco bot, kupoh kaca-kaca, na kateukan hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watèe nyan. Nah, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gèt bot nyoe, gèt bot tanyoe eu-eu ék nyoe, irampok dan ureueng-ureueng ipoh maté dalam. Maka watèe kupanco nyan, watèe lewat awaknyan, bah i-eu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka teulheueh. Maka nyan ka hana roh irampok, ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk taseulamat ureueng-ureueng lam bot." Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureueng gampông nyoe hana imprimen tanyoe? Pakon tajak peugöt rumoh nyoe? Nyoe keuh rumoh aneuk yatim. Ureueng gampông nyoe jeuet meukan geutanyoe aneuk yatim hana ipeureumeun, maka tajak peugöt rumoh aneuk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuk nyoe, nyoe aneuk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon jeuet kuceukak, leubeh gèt maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe ta-eu seucara syariat, salah. Hai ceukak aneuk miet ka salah meunurot syariat. Tapi nyoe keuh ileumèe nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagèe nyan, Teungku. Maka ulama lagèe nyan. Na ileumèe bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak ta-eu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan kam ramah ulama, ikém nyoe nyan ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Taeun. Jak aju. Nyan kon ulama bak kèe. Ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, ta kembali kepada cerita bunoe. Ya. Jadi neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue ta neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng meunyoe hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureueng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue ta Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum saboh, kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa?" "Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureueng geutueng doa, ya Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa." Teuma hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, nyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai. Nyan jipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri sang-sang watée lôn baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun. Meuhia lôn watée lôn ingat nyan. Peue ta doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا, wahai Tuhan kami, أنزل علينا, turunkan kepada kami, مائدة من السماء, hidangan, ya Allah, dari langit, تكون لنا عيدا لأولنا. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami. Beujeuet keu uroe raya kepada kamoe. لأولنا وآخرنا, awal dan akhir kami. Kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. وارزقنا, neubi keu kamoe rezeki, ya Allah. وأنت خير الرازقين, Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoa meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue ta geukheun lé Allah, "إني منزلها عليكم." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Peue ilakée lé awaknyan siap akan kuturunkan. Tapi faman yakfur ba'du minkum, siapa yang kufur setelah kuberikan, fa inni u'azzibuha azaban. Aku akan azab dia satu azab. La u'azzibuhu ahadan minal alamin. Akan kuturunkan satu azab yang belum pernah kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. Faman yakfur, meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan kupeutreun azeueb, kheun Allah. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. Satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian?" Kiban? Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, ka keuh bék jadeh. Bék lé keudeh Musa meunyoe lagée-lagée nyan, ya, teusingoh hana syukur tanyoe." Tapi le that ureuëng geuseuôt lam kawan nyan. "Ka lakée ju keudeh Musa, eu." Nyan dudoe tapike teuk. Nyan dikalon. Saban lagée tanyoe kan? Saban lagée tanyoe tameulakée, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagée tanyoe uroe nyoe kan salah lakée. Itanyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, igob kon maju ilakée, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubri lé Allah. Lang-lang laôt, teuta-eu lalam binéh ié binéh nyan dipeugöt rumoh-rumoh lé raja mandum ureuëng aman, hana deuk, hantom pernah demo di Brunei Darussalam. Hantom pernah karu Brunei Darussalam. Ureuëng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya ureuëng Aceh jameun, pakai ija krông gantung meunan, pinggang ija krông baték meunan. Ija krông sungkét, ya, nyan ban awaknyan. Kok gak ju? Ureuëng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujilbab mandum, maka hana karu nanggroe gob. Igob makmu ilakée, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuta-eu pakaian teukeunong tah tijik ngon silop, singklot, tapike yah ina Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karak reubah di rumoh. Meuta-eu pakaian, teuta-eu bak TikTok sang-sang, "Uma ya Allah, Teungku kok kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karak rubah. Ali nyan teutajak lorong rumoh jih, pih taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuta-eu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watée maju maksiet. Ureuëng susah-susah, ci neueu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata. Baroesa itreun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, itanyoe gadoh talakée beumaju. Igob ilakée beumakmu. Makmu teunang udeb, peue nyang icok na. Itanyoe kon hi lagée artis, teuwoe rumoh beulacan tapajoh. Nya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keunan ureuëng kheun meunan. Watée nyan geukheun lé ureuëng, "Musa, lakée ju keudeh, dudoe tapike." Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neuputreun, ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Óh lheueh puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awaknyan bak lapangan keudeh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuh bak lapangan. Rupanya kalon teuh u langét. Na teuh awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watée ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja Teungku itreun i langét. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudeh u ateueh u langét, nyoe meja keunoe u yueb ngon makanan. Dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watée ka miyueb, laju-laju meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, Teungku barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô, mubareh meuatô. Ureuëng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureuëng keunan. Meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureuëng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangé, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangé. Nyan droeneuh mi, watée neubuka-buka sangé, doa nyan neukheun. Tapi beusangé droe teuh, bék sangé gob. Ha, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkot ubé-bé raya, teungku, pajoh makanan syurga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureuëng itam rot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng kle ka deuh. Ureuëng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syurga, teungku, puléh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém sabé lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureuëng kok tari-tari ka. Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watée ka seuréng-seuréng lagée nyan, na ureuëng lam kawan Musa, "Musa, eu! Ada tasak sabé kau? Hai tangkho keu nyoe." Ha, na bahasa teubiet nyoe bahasa nyoe. "Hai tangkho lé Musa, eu, gadoh that-that thot." Rupanya awaknyan tidak pandai, ban iteubiet su lam kawan lagée nyan. Rupanya Allah geukheun bak Nabi Musa, "Nyang ka mulai beuh, ka mulai kan? Ka. Nyoe keuh janji Tuhan, 'Faman yakfur ba'du minkum,' siapa yang kufur setelah ini, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya dudoe teungku meugadôh teuk makanan nyan, hana treun lé ju. Hana treun lé sama sekali. Ipike lé awaknyan éh nan mantong. Rupanya umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum lé Tuhan. Mandum jeuet keu bui teungku. Nyang hana jeuet keu bui, angkeu Nabi Musa. Laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Teungku imum bui. Duson bui. Teungku bui. Teungku-teungku bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun-kheun mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon puta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe hai tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhée boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureuëng Aceh. Nikmat geucabot. Di Aceh nyoe puta nyang hana, Brunei Darussalam minyeuk sagai na. Itanyoe méuh na di Aceh. Seumén na di Aceh, minyeuk na di Aceh. Minyeuk apa nyang hana di Aceh? Empai peureulak i wateuh keudeh di Pui Keu Rantau Panyang peureulak wateuh, ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe nyang lu canang ka jeuet minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipai rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alèh nyan i Lhokseumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, wateuh minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam barosa hék lôn woe teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho, ka beungoh barô nyang pat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk hana. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. I ateueh Kuta Binjai pat, geutanyoe raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah teungku tajak uroe nyoe, lagée tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureuëng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nya ni. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe. Tapi tanyoe semen, semen gob tapakai. Semen merah putih payah pakai. Hana semen droe. Méuh tanyoe i Aceh, uroe nyoe ipeuleumah nyang bak-bak HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung méuh lom, geutajai méuh mi eu. Méuh mandum-mandum. Pat meunyoe taék dari Geumpang keudeh taneuk jak u Aceh Barat Meulaboh, cit gampông-gampông nan Sungai Mas. Mas mandum. Tapi tapeuriksa mas pario i dalam. Mas Joko inan. Tanyoe hana sapeue pih. Nyang gura di ureueng Aceh, aneuk muda-muda nyoe ka jameun ka hawai neuk meukawen, hana bloe ngon bloe méuh. Nyan neukalon. Ka keuh tena pleng, bloe paket. Teugan seketer nyan takai. Preh-preh na seudeukah nyan. Nyan seudeukah teumeung bak plueng lé Cina limpap, ha. Ha, neu, geutanyoe ureueng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen-uteuen luwah tanyoe. Tapi kayèe kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, neukalon. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt-laôt na. Dumpeue leungkap beupeue Tuhan. Méuh-méuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na. Tapi tanyoe udép susah. Nyang peurtama nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua, geupeuhina lé Tuhan. Ureueng Aceh, ureueng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Ah, paléh-paléh uleuk beunteueng, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureueng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureueng jih, paléh ureueng awai han geujeuet kheun keu ulama. Ureueng nyoe payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureueng, bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk, ka gak uleuk beunteueng ju. Uleuk beunteueng bak meukaleueng, hai langga jih, meukaleueng gisa ureueng laén. Ah, ureueng laén nyoe hana ulama na, ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju keu ulama. Peue ulama keuh? Nyoe bak kèe, geutak ramé. Ureueng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meurumpok Abu Mudi, meumaté ma hai jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi, soe jeuet? Malam nyoe, ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk sigoe, dik na beuhe keu meurumpok Abu Mudi. Punggong, keu meunyoe bak HP nyan Abu Mudi, sel pendapat. Laôt lagi deh. Abu Manan Blang Jruen, Abu Manan Blang Jruen, na ureueng peugah keu Abu Manan ikheun. Hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulèe kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuem keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucôm bak tôt, kah 120 goe lam punggong kucôm. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecôm lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe. Ilôn lôn ikot beuet Abu Manan, kan hinoe mantong ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Barô saja hipa éh. Ci neu bak TikTok na ipeuék nyan na deuh lôn lam kawan. Lôn ikot Abu Manan, imatang lumpang dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peuyôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Teuh geusurah tauhid lé Abu Manan. Lagèe tajép kupi ngon solar nunggu hana toe. Meutadeungoe karab hanjeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyang nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman. Mana ureueng komen Abu Manan peugah nyan, bungong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Itanyoe kadang meutadeungoe, hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureueng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih, bak komen ikheun. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagèe agen sabu-sabu. Ubit raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh, ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, wahai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neu rumoh Abu Paya Pasi. Ubit raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. Igat nyan meuseujid lam rumoh. Ikah meurumoh kah hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Le rumoh geuto kadang-kadang lam meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na peureunah watèe lôn jak u haji, jak intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Nah, biasa gob kon ku mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, teuh tapeugöt rumoh, bèk lagèe taduek lam jrat. Bèk taduek lam kubu teuh tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah meunoe, teuh taduek lam kubu kan sidroe teuh, saboh kubu sidroe teuh, ka nyoe lam kubu. Bèk meunan, kiban cit, peugöt beulagèe rumoh. Keupeue? Beuramé ureueng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bèk lagèe lam kubu. Nyan neukalon teuk rumoh Abu Payah Pasi. Ubena ulama-ulama muzakarah troh, ulama-ulama laén, mandum ulama troh u rumoh geuh nyan. Nyan rumoh beureukat. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik, hantom geujak u rumoh geutanyoe. Nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama teuh? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watèe neuék RBT, jak intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureueng RBT, "10 ribèe, Kak." Atawa "10 ribèe, Bang." Neucok péng 10 ribèe neujok. Nyan kan hak RBT kan? Ongkoh kan? Lheueh neujok péng habéh seuleusai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang, beuh, neupeuidin, Bang, beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neu-eu artis watèe itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Ya, nyan artis iteumeung kheun, "Insya Allah lagu ini akan dikeluarkan bulan depan atau filem ini akan ditayangkan di bulan depan." Insya Allah. Itanyong ureueng Aceh, itanyong gob, "Pajan tajak singoh bak ureueng sakét?" "Leubu cok uroe beuh." Adak meudeh kan takheun, "Insya Allah, lheueh-lheueh ho tajak." Nyoe kan, "Leubu cok uroe tajak beuh," cit keumpeuen nyang na tinggai teuh. Nyan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu." Kan sabe-sabe ureueng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh beuka teupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana neugunci kiban kalôb. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureueng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumè. Tapi kamoe ureueng agam, kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampai tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka glah hana payah tabi bu. Rupanya ka peuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watèe iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, hai, ah. Hai, kulé geuh nyan, ayah. Di malam geupo, geuh hana tajan kulé, ayah. Teuma kiban, teuma han ka gita lé, hai, kulé, ayah. Maneuk geuh empat awak nyoe ka geupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neu-eu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapeubi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk itabi bu, idroeneuh 9 buleuen neukandong, habéh urusan kamoe agam. Ci neu-eu ayah, ayah, meukat kacang jagong. Pé geumeudoa, "Ya Allah, bèk keu lé, bèk gèt that dakwah, ya Allah." Awak nyoe lalè deungoe dakwah nyan bloe-bloe jagong. Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kèe hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udeb kamoe agam mikon, ci neukalon. Udeb kamoe agam. Nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udeb kamoe agam lagèe kartu ATM. Na taneuk kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugèt ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugèt. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulèe péng? 50 ribèe. Teugèt 50, 50 iteubiet. Teugèt 100, 100 iteubiet. Teugèt 500, 500 iteubiet, teugèt 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugèt 1 juta. Nyan hana peue teugèt lé ngon. Bèk lom mantong teugèt lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugèt-teugèt ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Péng kojai dalam hai bi ngon. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe tateugèt sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet ka droeneuh pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé. Ka jeuet teubiet jual. Ya, meunan. Kamoe agam nyang keu lagèe nyan udép. Meuteumeung péng 500 ribèe keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajèe-bajèe lhak teubahu. Yuk-yuk abah lom. Udah woe ju hai bajèe ka teubahu, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga that ngon 500 ribèe. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe. Itigon ju kudop pin lé aneuk nyang SD. Ayah, 5 ribèe. Dua, 10. Meunyoe seumpat lhèe, 15. Iteubiet SMP, ayah, hana jajan lom, ayah. Ijih 15. Ipat ka 15, ka 30. Saldo ka kureueng aju-aju. Iteubiet nyang SMA, 30. Iteubiet aneuk, ineuk jak bak dayah, ayah, bajuri payah bloe laén, ayah, atau nyang nah ka ék, ayah. Alèh nyan kitab nyoe, ayah, peue na nyoe, ayah. Dusuki saboh, ayah. Kitab-kitab tauhid, nyoe pulen, ayah. Padum péng aneuk, 150, 200, ayah. Ka 200. Ipat bunoe ka jih, ka tinggai péng 200 teuk. Ka meunipis saldo. Ha, tamong dalam, itigon kode pin lé ma nyan nyang cukôp sakét, soh saldo. Nyang kode rahasia bak ma, idéh kode pin. Anco kartu ukuran. Ilôn skincare hana lé. Skincare 80 ribèe, gincu gohlom na. Beudak pih ka abéh, bajèe dalam ka, bajèe kutang ka anco. Mampu tanyong kartu ATM nyan hôi jak, keurat jendela abéh teubiet. Itamong rot pintoe. Reuloh meusén, reuloh. Iblokir lumbôi. Enteuk malam taduek teuba keudè, siap, taneuk piôh rukok jaroe piôh culok lawah. Paleng-paleng cukèh ngon tiga takok ibak. Idayah hai barô abah lé na péng, engkeu nomor kode pin diblokir beuklam. Dan udép kamoe agam. Maka aneuk beutingat keu jasa ayah aneuk. Berterima kasih terhadap ayah. Beutingat keu ayah aneuk, hék that. Ikah bak dayah. Kah kaduek bak dayah tinggai ka telepon lé ayah. Neukirém péng ayah. Nyoe keuneuk mulod di dayah ayah. Teungku geulakèe péng ayah 50 ribèe keu mulod ayah. Lôn pih hana bajèe lé ayah, sikat igoe tan ayah. Gèt ka saba aneuk meudua uroe teuk. Alèh nyan ka itelepon nyoe na meudua boh bak dayah, bak dayah jih pih ka telepon ayah. Ilôn ija andok hana lé ayah. Bajèe jubah hana, geuyue sôk bajèe jubah. Ka saba aneuk meutuwah. Mita péng kirém keudéh jih deh bak dayah lagèe manok potong udép, ipajoh itoh ék sagai. Jih lagèe manok potong, itanyoe yah lagèe keubeue nok. Abéh glé tarak bak tapike keu jih. Abéh lam glé gob, pat nyang na kayèe gob tacunggok keuneuk plah sibak. Ya kan? Nyan eu kamoe, kamoe agam. Hék that maka aneuk berterima kasih. Droeneuh ureueng inong bersyukur. Terima kasih kepada lakoe. Ni that-that ureueng inong nyang pandai berterima kasih kepada lakoe. Neu-eu lakoe, neumie-eu. Berterima kasih. Droeneuh neumeukawen ngon ureueng agam umu 20 thon. Nyang mulai phon lahé neuh sampoe umu 20 soe bi bu droeneuh. Ma ngon yah nyang bi bu nyoe kan? Umu 20 thon. Uroe nyoe umu 50 ka neumeukawen ngon lakoe nyan 30 thon soe bi bu lakoe. Kadang na nyang umu 60, 40 thon ka geubi bu lakoe. Dan kon 'oh nan jatah. Sampoe maté kadang meunyoe hana neumeucre. Sampoe maté geubi bu, alah maté han jeuet lé neuhah babah. Hana keu geubi bu lé. Plak maté ka piôh? Hana lé ka peuhék kèe? Ka preh sinujoh teuk lom sigoe teuk, lheueh nyan goodbye, selamat tinggal. Ha, nyan sang ka meuhi kuteumeung tarék nafah keu lakoe. Ya kan? Ya, neukalon. Ci neukalon terima kasih kepada lakoe. Maka droeneuh mie-eu, hai, nan deungoe leubeh teuk nyoe ata ka jula. Teuneuk éh malam bèk awai that neuéh. Beuteulat droeneuh éh ngon lakoe. Neupreh beuteungeut lakoe teuneuk éh. Teuteungeut lakoe, neukalon ateueh lakoe. Peulom na asi lam rumoh. Jinoe ka na asi-asi, tinggai tapeudeb tham tateugoe remot, lupiah meusab-sab lagèe tinggai takengon. Watèe ngon lakoe ka na asi, watèe ngon ma ngon yah teuh uroe jih ci asèe yub moh. Ya asèe meutuwah nyan pih sampoe maneuk aneuk mina-mina. Ka lhèe goe taplé-plé, ya su'ong ka iang ang ing keunaloi gisa. Nyan eu jasa lakoe, barokon ngon asi, ngon asèe, uroe nyoe ka na asi. Watèe uroe jih gohlom tameukawen, watèe tameukawen ngon lakoe nyan ka dua goe geuba umrah, geuba u tanoh suci. Watèe ngon ma ngon yah teuh uroe jih bèk u tanoh suci, mu tanoh anoe, tanoh mirah teuh geuba. Tanoh mirah matang meusigoe teuh leupah. Tapi ngon lakoe ka geuleupah u tanoh Beutingat, uroe nyoe taloe jaroe neuubé raya, droeneuh mangat bak neupeugah, "Bang, neu-eu taloe jaroe nyoe hana kong lé, Bang. Teumpat nyoe karap lipéh ré, Bang, tagantoe laén, Bang." Gét, insya Allah keu lakoe. Lusa tajak u Langsa, seunang keudéh até. "Bang, taloe jaroe tamah, Bang. Taloe takue, Bang, neubloe laén. Taloe keuieng, Bang. Habéh nyan meunyoe na raseuki, Bang, Honda neugantoe laén Vario. Meunyoe na raseuki, Bang, beko neubloe saboh." Beko tayue bloe, ilakoe ka teusu leuboh. Maka watée teungeut lakoe, ci neukalon até lakoe neuh, bék neuéh awai that mi-eu. Ban neueu lakoe ka teungeut, ka meukuin, meunan peulom nyang itam geuh kan. Kulét geuh cukôp itam, bajée hana keunong meukuin meunan. Ié babah geuh ka meureujôh-reujôh. Lagée rusa ro laréng na. Neuduek bak ulée lakoe. Neugusok-gusok bak ulée. Neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa zurriyatina, aneuk-aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumangat até kukalon, ya Allah, teungku, teuneuk até lakoe, ya Allah. Gara-gara nyoe cangkôi jak burông nyoe. Si gara-gara beko nyoe, ya Allah, teungku. Nyang keu nyan tukang bi bu lôn, ya Allah. 30 thon ka kon lôn mantong aneuk miet, ipat lapan ni. Man lapan aneuk miet lôn sikureueng, ya Allah, teungku. Ya Allah, teungku. Gak nyan tong na beko tuha nyoe. Ilôn tinggai kupeugah-peugah, sagai gak nyan na pre nyoe, teugi nyoe, baru keuteumeung éh mangat, ya Allah. Barokon idéh bak neuheun, ya Allah, teungku, ujeuen malam, angén malam. Rot geuh bak babah dakak ka dua goe, han lewat geuh, ya Allah, untông rot lam cro. Adak manam patang cro malam nyan, ada depan meuyakueb keudéh Malaysia keudéh iba. Oh Tuhan, neubi ya Allah beupanyang umu, geumuda beusehat tuboh, ya Allah, Tuhanku, ya meunan. Ya. Hék, hai mi-eu. Droeneuh ureueng inong hék, tapi 10 goe hék kamoe agam. Hék ureueng inong hana hék, pakon hék ureueng inong hana meupikiran. Hék kamoe agam meupikiran, singoh beungoh ho kujak, pat kumita, ini itu, pulan pulin. Ureueng inong ka nyan hék, puta kutagun singoh beungoh. Meunyoe na keutagun, hana puta kutagun. Tatanyong puta ka magun roh nyoe, hana neupuas sapeue-peue kutagun, selesai masalah. Tapi ureueng agam iputa ulée hi, nyang keujak dak luroh ôk nyang botak le kamoe agam neuh. Aci neu-eu ureueng meulinggai, ya kan? Hinoe gampông nyoe, soe ramé ureueng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Ramé janda kan? Rata gampông ramé janda. Pakon ramé janda? Artinya ramé ureueng agam meulinggai. Leubeh brat rayeuk kemungkinan maté ureueng agam ngon ureueng inong. Hana ureueng inong le seulamat geuh. Maka janda ramé, duda jadi teungku. Cit agam saja maté, maté bak teumike keudroe. Ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that kan. Buet that. Meusi meunoe contoh, rhah pingan. Ureueng inong kan buet-buet that kan. Nyang buet rhah pingan pajan habéh droeneuh? Nan teujan habéh? Kiamat. Le tara pingan habéh tara tacok talat bak rak, tapinah ayan meunan tajak gom ayan, ijak aneuk miet icok lé glah ijép ié peuduek lé lom, ka lé kuto lom. Icok lé pingan ipajoh lé bu ka lé tinggai lom, rhah lé lom, gom lé lom. Nyan sampai kiamat nyang buet lé droeneuh. Rhah ija ureueng inong, kan buet-buet that nyan. Rhah lé ija, deh lé singoh, rhah lé lom, ka kuto lé laén. Nyang keu nyan, anco ija nyan, bloe lé ija laén. Nyan sampai kiamat, nyan kontrak mati droeneuh. Sampôh broh ureueng inong, lheueh tasampôh na 5 minét, ka ipeukuto lé lom, sampôh lé lom. Geunyoe mi kan? Ya. Tapi ka risiko hana rayeuk. Sidroe ureueng inong geuseumeurah, hap, geuseumeurah. Puta risiko. Meunyoe jameun, jak crông ié bak mon. Ya, geudong bak mon geucrông ié, syap, bak geucrông mon jameun hana minjeng, meusi reuet blum reuet lam mon. Na risiko reuet lam mon jameun. Uroe nyoe pane lom. Sanio pakai. Teugon-teugon tet, iteubiet aju ié, teuma na ureueng reuet lam sanio droeneuh. Hana kan? Hana. Risiko ureueng inong paleng-paleng geumosok tutong ija, ban tutong ija geumat ija, geuklik. Geudeh lakoe pakon. Pakon. Ija neueu lé, gosok-gosok kok tutong bak kupeuduek ikab laju. Ka abéh hanco. Oh, pike puta lé. Droeneuh mangat, barô sigoe tasok ka tutong. Buka keu tatampai keu jeuet. Hai, gulong malée kusok bajée meutampai. Ku sayang. Teubuka tabloe laén. Nyang barô seungab keu? Bloe laén nyan lakoe. Ma modal ureueng inong kan. Pép-pép dua krek kabeh. Mangka ubeuet that modal droeneuh. Modal klik tagai. Geutagun bu angoh. Watèe angoh geuh banyak geucok keunan, bang geuh ka angoh ka mubèe. Ma, ya Allah, dan kuai pula na pui dia. Ida lalu main nonton main HP keudroe. Ka geuh lé bu ka angoh. Oke lah kau buka, ka jok kitek ke dia pakai. Ya, mangat droeneuh bak breuh laén. Oh, ka keuh lah, tamita laén inoe. Beudôh lakoe teubiet, hana péng mutang nyang breuh geupuwoe. Nyan i lakoe kan geumeususah payah jak mutang breuh-breuh geupuwoe. Modal droeneuh ureueng inong kan, pép-pép dua krek ka meugantoe laén. Nyan sagai modal. Maka risiko kamoe agam kok rayeuk. I kamoe payah meuseumike ulèe meuputa ho kujak pat kukeureuja. Ureueng inong beuôt teungoh geuseumampoh, siap geuseumampoh. Uma teungeut that, uma kok brat keuneuk teungeut, geuseumpoh meunyampôh geujak éh meusiteungoh jeuem geubeudôh nyan geuseumpoh lom, abéh urusan. Teungoh geuseumeurah, keuneuk teungeut that, geuseumpoh meugroh-groh, beudôh geujak éh meusiteungoh jeuem, dudoe geubeudôh geujak seumeurah lom, jeuet kan? I kamoe agam, buet ba Hiace seumalam. Moto Hiace nyan, L300. Iplueng 130 moto. Jeuet éh teungoh jeuem ateueh sitior. Siteungoh jeuem jeuet ta éh. Peue siteungoh jeuem nyan? Siminét teungeut teuh plak teupet mata hup teupet. Paih lam seulawah bak tutu seuneupet, bak antu si Halimah. Sapai kheun si Halimah keunoe jak aju bang, geutak trek ka kupreh neuh. Boh meujulang krueng nyan. Meusigoe ngon keunen inan. Ha, plueng teupet mata, plak, blum jaga lam kubu. Watèe jaga sigoe ka lam kubu, "Man rabbuka?" kheun malaikat. Nyang barô jaga, nyan jaroe meuraba-raba lom. Paih sampéng keunet saboh kubu dua. Kheun lé keunet, "Peue meuraba-raba, Bang?" "Rukok lôn bak ka peuduek." Itô lé keunet, "Peue rukok lom, Bang?" "Lam kubu bandua teuka geulék ku." Ha, lé resiko kamoe agam. U, Teungku. Ya, bak u. Ya, neu bak u. Nyang miyup-miyup pane jak peupah, nyang manyang ke nyang peupah. Ceuneuk, deh manyang bak u. Keudeh neu, keudeh tanga. Mai lagèe nyan bak u peupah. Boh ni kala ni. Mutacunggok u ateueh hanjeuet. Punoh boh. Geubeudôh lakoe teugeuék keunan, beugeuneuk ék u ateueh hana pat geumumat. Meuleueh teuh jaroe geuh. Watèe leueh jaroe, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan teuhah peuntoe kubu cit ujong. Risiko, meujak u laôt kamoe agam, uroe-uroe malam i laôt. Nyang ureueng i laôt na nyang tatanyong uroe, hana geuteupeue lé uroe. Tanyong peue uroe, uroe nyoe, hom, peue uroe lé ka? Meunyoe na HP kalon bak HP, oh, uroe Minggu ka. Ladôm nyang hana HP, geuingat lom, uroe peue tateubiet nyoe, tajak peue uroe. Dan geuingat uroe jak, hana peue lé uroe. Padub uroe ka i laôt. Ha, barô meupeue uroe, uroe rab hana meupeue. Teuma ci neubayang teuh lam laôt nyan. Laôt nyan na lagèe darat. Taék moto sakét iek, sakét ék, jeuet takheun bak supir, "Bang, neupeudong bak meuseujid siat. Bang, neupeudong bak galon siat." Pakon? "Sakét ék ku, Bang." Siap ipeudong, tajak bak galon, tajak bak meuseujid, siap na WC, taduek sab, tatoh ék. Teunang tatoh ék. I laôt jeuet takheun, "Pawang, neupeudong bak galon siat." Iseuôt lé pawang, "Hana galon, nok meuseujid hana." Ikeu pawang kutrom jungkak aki ku langèt, engkon-engkon haba. Mam nyoe sakét ék, pat tatoh. Geusé ju kudeh bak punggong bot. Bak punggong jih deh, su jih luweue. Man na meulimong blaih tinan awak nyan pih hana ieu lé nyang peue ieu teuma ikira ata jih saban, takée saban. Man beda ubeut rayeuk sagai putéh hitam kan? Laén pat beda. Nyang keunan bak punggong bot ju, teuma bot meujungkak-jungkak meunoe. Bot wi lé, i sintop lé bakat, ék meurasa tatoh ék. Ka saban lagèe tanyoe toh iek lam kurnia ku. Lam kurnia na tuléh toilet inan. Tanyoe sakét iek, beudôh tamong di langtong nyan, moto teungoh iplueng, jeuet tatoh iek. Teungoh paih, cuam irit, wah, peulikot. Tanyoe meulintong likot, mak iek hoi po ka ateueh muka teuh. Tingkat tatoh ék mantong hana meurasa udép, hana meurasa. Hana meurasa. Nyang keujeuet lôn pike teuk pakon ureueng-ureueng kaya kadang WC geucukôp lagak geupeugöt. Na WC uroe nyoe WC duek. Model duek teungku. Taduek ju hana payah tinggong-tinggong, duek aju pokok jih jeupeugah proposal inan bak WC. Toh ju ék, toh ju ék. Nyan tinggai tarek seulang culok, laju teugon di likot, thap, puta ju ék, yo por ju ekspor lé hoi kirém lé Malaysia, am dah doh. Nyan barô tingkat nyan sang mungken ukeue lôn pike lôn na nyang canggih lom peugah WC nteuk. Sab, abéh tatuék teugon lom na alat, thuam teugon iteubiet jaroe karet lom yue, oh, irah haji. Nah, teuh tinggai theun mantong. Ah, teuka gleh tapeugah, "Ka beureh, ka beureh, ka beureh." Jaroe nyan piôh poho nyang meurumpok ju ilhuk keudroe. Tapreh trok bak ayat nyan, maksud jih. Nyan, kalau hana tu'oh keucanggihan zaman. Sebab di Jepang na ipeugét. Nampak bang nyoe ka troh u luwa geujak kan. Jepang ka na nyan. Aleue ju lagèe nyoe, lheueh tu'ék ju meunan, na alat rupanya taminah ju syop, iuet ju keudroe, pinah ju ék nyan. Mantong gisa dah balek likot hana lé nunggu. Malah uroe nyoe di Jepang na ék nyan ka diolah jeuet keu makanan lom. Jeuet keu makanan, ipajoh lé awaknyan, ya, trok bak ayat nyan. Di Singapura, Singapura air nyan ié got nyan. Singapura kan laôt jikeulileng, nyan ié got, itreun ié got, disaréng ié got nyan beureuséh lom, jieb lom ié nyan. Jadi ié kama manoe itreun nyan, ié nyan lom peunyulingan, nyan bai peugét. Nya, nyan bak keucanggihan gob. Meusti tanyoe tapeugah han ék, tapi watèe pasoe lam kaca hana teupeue nyan. Nyan ban gob hana ié, ié nyan jiolah lom. Nyan ban keucanggihan gob. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah, ci neukalon pakon WC gob lagak-lagak. Rupanya trok bak toh ék beunyaman. Itanyoe lheueh tapeugah rumoh ubé raya, kub lagak dalam pakai AC-AC, tapi teubiet u luwa u likot moh yak toh ék lam plastik bungkôh geulawa lam lampôh gob, na meurasa? Han kan? Lam bak padang deh toh ék meunoe suap, pulang mugreb dah toh ék nyang suap, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham, tapoh-tapoh ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Ék teungoh teubiet, paih tapoh ka meuleubo ék. Ék meurasa udeb. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh toh ék geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh toh ék. Jamok le that teungku. Buka, iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon babah, dan meudeh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suap neuboh beudak, puta beudak neuboh. Wardah. Ipatéh, putéh muka neuh Wardah. Uroe jih awai, uroe nyoe ka iteubiet ata barô, SS. Sela Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak, suap, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh. Pakon putéh, hana keunong uroe neuh lam rumoh. Kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyoe 2 juta teuboh hai patéh. Iseuôt lé Wardah, bang bèk Wardah neupakai, Wardi lah. Nah, resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, urot. Maka ci neukalon teuk, malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureueng agam, nyang pat ureueng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam bak dakwah? Ramé ureueng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Dum pat ramé ureueng inong. Tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam. Nyang keu lam peunjara, Teungku. Nyang teupeuriksa lam peunjara, agam mandum nit that ureueng inong. Nyan neukalon ci ureueng inong, teuta-eu na ureueng inong meutujoh di dalam. Ureueng agam, insya Allah, 500 na. Jeuet peugah, pokok jih jeuet, meunyoe tapeugah pemilihan saboh kursi, seb ureueng di dalam. Ma pakon teupeue Teungku, ka lheueh kuat dakwah lam peunjara. Nyang keujeuet lôn tai telepon-telepon lam peunjara, han kutem jak lé. Teuku awaknyan weueh ku. Lam peunjara Idi kujak, dua goe na lôn jak, lôn pidato lam peunjara Idi. Lot ureueng 48 droe lam peunjara ipeugah. Tapi ureueng uroe nyoe kapasitas 48, tapi ureueng dalam 480. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang demi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang peue kasus bang. Ilôn Teungku, sabu-sabu Teungku. Man peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu droeneuh, peue jeuet silap nyoe. Ayo kupike Teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabe Teungku. Ilakèe HP nyang nyan Teungku, nyang iPhone nyan, nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupo awak nyang boh tutu nyang hidung. Geulawa HP Oppo kubloe tanyong Teungku, geulawa HP rab mak muka kèe Teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP hai tu, iPhone lakèe Teungku. Ah, ka ayo pike lewat sabu-sabu, sigoe lewat Teungku kali keudua meuramah ku. Kali keudua bak na ngon dilapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom Teungku ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus, droeneuh dalam. Tatanyong blah radeh, ureueng ka tuha bacut. Droeneuh Abu Wa kiban, pakon keunoe? Korupsi, Teungku. Na teumeung pajoh péng masyarakat droeneuh. Nyang keu gara-gara awak inong, Teungku hai. Pakon? Ipeugah ngon lôn hai lôn kamoe kon sabe-sabe peujabat, Teungku. Ipeugah neu gob laén, moto gob Alphard mandum ipakè. Droeneuh Al-Fatihah sabe, ku Yasin sabe lam moto. Ngon Avanza brôk nyan, meutaék malèe, teuka neumita. Kutakat, Teungku, ramah péng gob, Teungku. Ha, padum thon droeneuh, Pak? 25. Selamat, Pak, beuh. Selamat, selamat. Insya Allah, Pak, teuh neujak uroe jih ngon moto polisi, teuh neuwoe ngon ambulan, Pak, beuh. Tatanyong blah radeh, cu sawét. Lagèe nyan jih cerita macam-macam, pokok jih menyangkut ngon ureueng inong. Nyang keujeuet risiko kamoe agam leubeh rayeuk daripada ureueng inong. Nyang keujeuet angka kematian leubeh le ureueng agam ngon ureueng inong. Ya, nyang keujeuet tapeuriksa lam gampông janda, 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 duda jarieng. Pakon le maté ureueng agam. Nyang keu kamoe agam sangkira deuh neu ulèe kamoe iputa malam. Nyan teungeut, tapi teutap i-download lôn. Iputa sabe. Teutap usaha, na nyang kutrép i-download, hana sampai beungoh hana teungeut-teungeut, rupanya han teupakai. Nyan ban hék kamoe agam. Maka berterima kasihlah kepada suami, beutingat neuh keu jasa lakoe. Na ureueng inong sigoe chat lé agam laén teungoh malam. "Udah makan, Dek?" Bai tanyong udah makan, "Uma," hana geutu'oh peugah, "Uma, ya Allah, masya Allah, perhatian banget. Uma, ya Allah, dan ku itu pun ingat lôn makan." Uma tingat that, sigoe tanyong lé agam laén, "Udah makan?" Nyang i rumoh nyang cari makan nyan, nyang ka hi ka tron Thailand nyan, na tingat. Nyang cari makan nyan ka lagèe beko hi rumoh. Itanyong lé agam laén, "Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit." Uma, tingat that, jangan terlalu lama tidur. Ah, nyang beli tempat tidur na tingat. Ya kan? Saban lagèe ureueng inong lawét nyoe, ituléh lé agam laén, "Ka poh 3 malam, ka poh 4. Ah, hana ka éh lom, Dek. Enggak, belum tidur, Dek." Ijaweueb sinang nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun mai meuteungoh that malam beungoh ngon TikTok. Nah, meunyoe meunan beutingat keu jasa lakoe. Inilah berterima syukur. Nyang keujeuet ureueng Aceh jameun sabe na kalimat syukur. Bahasa ureueng Aceh sikrek, Teungku, untông. Nyang untông bahasa Aceh. Neu untông. Nyang peue untông nyan? Nyang untông nyan terima kasih. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyoe sabe-sabe untông. Geubloe Honda, Honda barô saboh. Bak geutré ék bak jalan itam, teukeujeuet ngon moto pam reubah. Bak reubah nyan geupeuleueh Honda, Honda iplueng ju, gobnyan geurôb keudeh. Gobnyan teudong Honda meupeuleueh-peuleueh keudeh. Dudoe hanco Honda. Ipeugah lé ureueng, "Untông Honda geuteupleue." Gobnyan iho teudong geuh keudeh. "Untông lôn hana," ya. Angka untông tu, Honda ka reuloh untông. Teukeudi reubah gobnyan-gobnyan, mantong untông, untông na geusok helm. Adam han abéh muka geuh, ka keuh nyoe bak aki geuteupluek, untông cit, padahai ka rugoe geuh. Meupleue muka-muka, untông hana meusak yub ban moto, moto cukôp sampéng jireubah. Untông, mantong untông, muka ka teupleue ngon aspal. Puam, ipot moto maté, untông maté di teumpat, keuh hana payah ba rumoh sakét. Tapi untông ureueng Aceh. Ié banjir lam rumoh Syam, éh teuôt, geupeugah untông ié teuôt, hana lam teumpat éh. Ku éh jua di teumpat éh malam nyan, ié cit jeuet mat-mat meunan ngon jaroe, untông. Ngop di teumpat éh geuteumeung plueng nyan, untông kamoe mandum meuteumeung plueng. Ié peunoh lam rumoh, kamoe meuplueng ju malam nyan, ilôn untông awai kuteubiet, untông cit, padahai rugoe kok jai ka. Keujeuet ureueng Aceh, hana cerita, sampai maté, pluek maté, untông maté laju. Mantong untông, maté untông, Cina sabe-sabe rugoe. Bék ôk sagai Cina ipeugah, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe-sabe rugoe. Ureueng Aceh untông, untông, maté pih untông. Peue makna untông nyan? Itulah alhamdulillah, syukur kepada Allah. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugét khanduri Maulud nyoe juga bersyukur kepada Allah atas nikmat yang paling besar, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue istimewa tanyoe umat Muhammad? Nyan, keistimewaan umat Muhammad sampai lam nuraka meureumpok syafaat. Galom na nabi laén, galom na umat nabi laén lagée nyan. Tanyoe lam syeuruga, lam nuraka meureumpok syafaat. Artinya meunoe. Meusi singoh ka abéh geuhisab mandum ka lheueh geupareksa, nyang syeuruga ka keu syeuruga, nyang lam nuraka ka lam nuraka. Keu ka geutik lam nuraka. Ah, Nabi Muhammad dudoe geutamong lam syeuruga. Watée geutamong Nabi lam syeuruga kan teungoh peugah haba meuria suka ngon ureuëng lam syeuruga kan. Geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat geubi saleuem, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa tanyoe, "Waalaikumsalam. Ada apa malaikat?" "Muhammad, na ureuëng kirém saleuem keupada gata Muhammad." Ureuëng kirém saleuem. Geutanyong lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Meunyoe basa tanyoe awak Alue Itam lah. Batam. Peugah bang nyang bunoe Batam. Bayeuen Alue Itam. Tapi ke Batam Center jih. Ka. Ureuëng Alue Itam Muhammad. Keusoe Nabi Muhammad, hai. Ureuëng Alue Itam nyang pat lam syeuruga mandum. Nyang pat ureuëng Alue Itam. Nyoe nyang kirém saleuem soe? Keusoe lé malaikat, nyang kirém saleuem awak lam nuraka Muhammad. Awak lam nuraka nyan soe? Awak Alue Itam. Maka geutanyong Nabi, awak Alue Itam ék na lam nuraka? Oh, ramé Muhammad, tikang gampông. Hai nyoe ceurita lé bèk nanti kapreh lôn bak jalan, masalah. Ka. Nyoe ka leubeh kureueng meunan ceurita. Na ureuëng Alue Itam ipat lam penjara, lam nuraka. Teukeujot Nabi, peue pasai na umat lôn lam nuraka? Hana mungken umat lôn lam nuraka, lam padang mahsyar ipat Nabi ka lheueh geusujud, umat geubeuseulamat mandum. Ternyata ada umat dalam nuraka. Ban geudeungoe nyan Nabi nunggu hana geudong. Geubuka pintoe syeuruga, geuteubiet Nabi geuplueng, ho geujak bak nuraka. Ternyata bak pintoe nuraka na tulésan, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong mi? Apa tulisannya? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Han mungken tinggai sabe-sabe lam nuraka nyoe, "man kana misqala zarrah minal iman." Ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Misqala zarrah nyan meunyoe taeu lam tafsir, ubé aneuk sawi ngku. Ubé aneuk sawi. Nya, ubé bijéh bayam nyoe basa tanyoe kan. Bijéh bayam na rayeuk lom ta. U halôh lom, leubeh halôh, halôh that. Maka geuboh tamsilan lagée nyan. Ubeuet that-that iman lam dada. Puta iman tanyoe. Amantu billah, tapatéh keu Allah. Patéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Dua macam nyan ka iman bak tanyoe. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin maksiat, na mukmin asi, geuboh nan, na mukmin taat. Mukmin nyang taat nyoe, nyoe tamong syeuruga langsong, hana piôh bak nuraka. Tapi na mukmin asi, teuh mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, iseumayang tan. Tatanyong, keu Tuhan ka patéh, kupatéh. Ma pakon hana kuseumayang? Alasan macam, alah hana kuseumayang, ija kutôm, pulan pulin, alah nyoe pulan, ukeue kuseumayang. Tapi tatanyong bak haji, na wajéb seumayang? Wajéb itu. Nya, nyan jih na iman jih tu. Na iman. Nya, meunyoe basa jih keu Tuhan ipatéh seumayang tan, jih nyan. Asai bék jiingkar mantong, meunyoe ipeugah lôn hana wajéb seumayang, nyan barô kafé jih. Tapi meunyoe jiakui seumayang wajéb, mah na seumayang, nyan geutot jih ngon awak tinggai sagai. Nya, kon ngon awak kafé teungku. Nya, meunan. Nyoe mukmin nyoe keuh nyang geupeuduek lam nuraka. Nya, maka meutuléh inan, han kekal, la yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka, man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Ban troh Nabi bak pintoe nuraka, geukheun bak malaikat, "Malaikat, buka pintoe, bubagaih bacut. Awak Alue Itam di dalam." Cukôp sayang awaknyan, di gampông Alue Itam, troh keunoe lalu seupôt ngon lam keuculok. Buka pintoe, puam, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit meunan apui nuraka, inot teubiet u luwa apui nuraka nyan. Teuma ban ieu Nabi Muhammad nungku, ya trét aju apui u dalam, uyueb ilop. Itreun uyueb keudeh. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Iplueng apui ya trét, iho uyueb itreun. Nyan trok Nabi. Nyoe trok tanyoe, apui uyueb, wateuh ié. Ikawot, piôh bang, geutat trek ka kupreh ni. Ipeugah rukok mantong na peutamong, keh na i dalam bang. Ya, rupanya. Ban troh Nabi iplueng apui, bah ka iplueng apui kan ka soh nuraka nungku, nyang keutinggai ureueng-ureueng i dalam. Nyan keuh na mukmin nyang kafé, meunyoe kafé nungku cit geubalek ju Tuhan. Geupeugét laju meunyoe basa tanyoe jeuet keu bui dalam. Ya, geuh keu bui teugeue Nabi, hana geuturi manusia, geuh bui-bui lam nuraka. Tapi meunyoe tanyoe na iman, han geubalek Tuhan, han geutuka Tuhan. Nyan keuh geutamong Nabi geutanyong meunyoe basa tanyoe pat tinggai keuh. Dan hana peureulée pih teumpat tinggai. Meunyoe basa tanyoe tinggai pat nyang tinggai. Geutanyong na geupatéh keu Allah kah? Lôn patéh. Ka patéh keu Allah? Patéh. Man pakon kah keunoe? Agak haba nyan. Hana seumayang. Ya. Maka ureueng hana seumayang nyan pasti tamong nuraka. Pasti nungku. Ya, sebab watée geutanyong lé Allah Taala, "Ma salakaka fis sakar?" Pakon kah tamong nuraka? Jaweueb awaknyan, "Nahnu lam nusalli. Nahnu lam nakum musalli." Kamoe nyoe hana meupeudong seumayang. Meunyoe meunan ureueng hana seumayang nyan tamong nuraka. Nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, "Eh, ka seumayang hana pre-pre, peu ka teuntée that syeuruga." Nyang seumayang hana teuntée syeuruga, tapi nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Ya, nyang hana seumayang ka pasti ju lam nuraka. Nyang keujeuet hana seumayang, bèk ejek-ejek gak. Seumayang ka teuntée lam syeuruga. Ikah hana seumayang ka pasti lam nuraka. Pakon, Tuhan lagée nyang peugah, "Ma salakaka fi saqar?" Pakon tamong nuraka? Ipeugah lé nyang kamoe hana seumayang. Nyan nyang keu geupeulop lam nuraka. Nyang keu geutanyong, "Pakon kah lam nuraka?" "Hana seumayang, ya Rasulullah. Tinggai seumayang dum." "Man ka patéh ka wajéb seumayang?" "Hai, meupatéh, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana seumayang?" "Alah, gaba nyan. Tatulak meuteumeu, ya Rasulullah, pajan hana seumayang." Tanggong that nyan, nyan. Mak pupa-pupa nyang beu tu, kuwoe trok rumoh kamoe gurée ka tinggai asa. Ah, meunan. Nyan, nyan, gaba nyan, ila ot, ya Rasulullah. Gaba nyan, tiada keumawi. Ka habéh meulabô ngon iseung kot macam tu. Ah, keu pajan seumayang. Nyan, nyan ka alasan tanyoe mandum kan? Ah, nyan. Di awak bengkel. Agak banyak, ha, teuma ngeurah droe tu. Meunan le tarah tu ka tabongkar meusén lom ka keu pupah-pupah ju. Ha, meunan. Pokok jih nyan, nyan, baba Jumat ku seumayang di sigoe, sigoe, minggu sigoe. Mai kah, ilong gaya banyak, uroe-uroe raya anteuk meunyoe na pri. Ya, na seumayang. Nyan keu geutot lam nuraka. Tapi bèk taanggap remeh nyoe nyang lôn peugah nyoe. Tapi nyan ureueng nyan teungoh, artinya iman. Geutanyong Nabi, "Man ka patéh kah keu lôn, Nabi?" "Oh, cit kamoe patéh, ya Rasulullah." "Kiban patéh droeneuh Nabi kamoe, ya Rasulullah?" "Hai, kok jih buleuen Maulud?" Ilong ijak lé, jak lakée lé péng, péng awak nyan peugah, peugah dakwah, peugah Maulud. Jak lakée péng Nabi.